Eis-desterradu polítiku Ataúro halibur malu hodi harii organizasaun Komité Desterradu Polítiku Ataúro atu halibur desterradu sira husi tinan 1980 to'o tinan 1987 nian. Portavós Asosiasaun KDPA, Jorge Paiva Araújo, hato'o asuntu ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun 3 Marsu, Maubai, CCLN, Dili, kinta-feira, loron 15, fulan Juñu, tinan 2023. Tuirmai deklarasaun kompletu portavós Jorge Paiva Araújo. Komité Desterradu Polítiku Ataúro, 1987, liu tiha tinan barak, iha loron 1 fulan Dezembru, 2019, eis-desterradu polítiku Ataúro, na'in-lima, halibur malu ho objetivu atu harii organizasaun desterradu. Nune'e mós iha loron 8 fulan Dezembru, tinan 2019, autores eis-desterradu hamutuk ema 25 halibur malu hodi estabelese ekipa ida ho naran Ekipa Konsolidasaun Desterradu Ataúro ka EKDA 1980-1987, hodi halibur autores no jerasaun eis-desterradu Ataúro. Ekipa ida-ne'e esforsu halo nia servisu iha fulan rua nia laran, no iha loron domingu, data 23 fulan Fevereiru, tinan 2020, autores eis-desterradu husi munisípiu hamutuk hodi transforma Ekipa Konsolidasaun Desterradu Ataúro ka EKDA ba Komisaun Instaladora Desterradu Ataúro ka KIDA, 1980-1987, atu halo preparasaun ba primeira konferénsia iha munisípiu sira no prepara ba Kongresu Nasionál, ho objetivu prinsipál atu harii organizasaun ida hodi bele halibur desterradu hotu-hotu. Tanba tempu rezisténsia desterradu iha Illa Ataúro no kampu de desterradu fatin seluk, loke dalan ba organizasaun internasionál tama fali mai Timor. No deskobre katak forsa rejime Indonézia halo kontra direitus umanus iha Timor no povu Timor nafatin luta ba ukun rasik an. Ema sira ne'ebé hamahan an iha organizasaun ida-ne'e mai husi autores eis-desterradu Ataúro, 1980-1987 rasik, ne'ebé maka sei moris no nia jerasaun sira. Kongresu dahuluk ne'ebé hala'o bazeia ba enkontru jerál sira no konferénsia munisípiu ba munisípiu hitu, no realiza iha fatin hitu ne'ebé maka hanesan tuirmai: Munisípiu Baucau, Munisípiu Ainaro, Munisípiu Manufahi, Munisípiu Manatuto, Munisípiu Viqueque, Munisípiu Lautém, no Munisípiu Dili. Iha Munisípiu Dili hanesan sentru no envolve mós Munisípiu Ataúro, Aileu, Likisá no Bobonaro. Kongresu dahuluk ba eis-desterradu polítiku Ataúro iha loron 3, hahú iha loron 3, hahú loron 13 to'o loron 15 fulan Outubru, tinan 2022. Rezultadu kongresu aprova Estatutu Komité Desterradu Polítiku Ataúro ka KDPA, 1980-1987. Bazeia ba baze fundamentu sira maka hanesan tuirmai ne'e. Konstituisaun RDTL, artigu 11, fó valór ba rezisténsia. Parágrafu 1, Repúblika Demokrátika Timor-Leste rekoñese no fó valór ba povu Maubere nia rezisténsia tinan atus ba atus, hasoru dominasaun husi rai-liur, no mós ba sira hotu ne'ebé fó kontribuisaun hodi luta ba independénsia nasionál. Konstituisaun artigu 43, libertasaun, liberdade asosiasaun nian. Parágrafu 1, ema hotu-hotu hetan liberdade ba asosiasaun no hanoin ida ne'ebé la halo violasaun no halo tuir lei haruka. Lei númeru 10/2011, Kódigu Sivíl, loron 14 fulan Setembru, sobre ema koletiva, artigu 149, númeru 2, asosiasaun sira, artigu 159. Lei númeru 3/2006, de 12 de abril, Estatuto do Combatente da Libertação Nacional. Dekretu-Lei númeru 7/ 2018 de março, Estatuto Organização do CCLN. Decreto-Lei número 5/2005 sobre pessoal coletiva sem fins lucrativos. Deklarasaun Direitus Umanus nian. Vizaun, misaun no objetivu organizasaun nian ne'ebé prevee ona iha Estatutu Asosiasaun KDPA 1980-1987. Publikasaun iha Jornál da Repúblika iha loron kinta-feira, data 18 de maio 2023. Ho publikasaun iha Jornál da Repúblika, ba ezisténsia Komité Desterradu Polítiku Ataúro, KDPA, 1980-1987, maka estrutura KDPA nasionál ofisialmente deklara katak, hahú dia 18 de maio 2023, KDPA legalmente eziste ona iha nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, hanesan organizasaun rezisténsia sira seluk. No iha parte seluk, liuhusi Kongresu Nasionál aprova loron 15 fulan Juñu hanesan loron nasionál desterradu, tanba ne'e Komité Desterradu hili loron ohin hodi deklara ezisténsia KDPA 1980-1987 ba públiku. To'o ba ne'e de'it ami-nia deklarasaun, no ami la haluha hato'o obrigadu wa'in. Viva Timor-Leste, viva Desterradu Ataúro. Portavós Jorge Paiva Araújo, Prezidente KDPA Agostinho Gregório Ramos Tekiluru. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.